Dimelgijagipa ka·saani. Ia golpoo grikmatchi aro aruni ka·sagrikani gimin an·ching knaanggen. Aru aro grikmatchini ka·sagrikani gimin aganode bebe ra·na ampiljanaba donga, indiba ian bebe ong·a. Uamang class 7-onin ka·sagrikbeaha. Aru saksa poraina alsigipa aro skatang dakgipa mande ong·achim, indiba grikmatchide namgipa poraina gong·gipa bi·sa ong·skaa. Indaken arude class 9-on fail ong·eming dontongaha, indiba grikmatchide bate batesa poraina gong·bate name pass ka·aha. Grikmatchi matric pass ka·ani ja·mano science poraiaha aro hostel-o donge poraina nange phone jakkalna man·jaha. Indaken ua aruko contact ka·na man·jaha. Aruba phone gimaateming grikmatchini number-ko man·jaha. Indiba grikmatchi aruni number-ko mikosto man·achim. Indiba ua phone jakkalna man·ja baksana ripengskani phone-oni gisepo ka·e nioba aruna man·jaha. Grikmatchi aru uko namnikjaen number dingtangko jakkalengaha inesa chanchiskaaha. Indiba ua aruko kobor ra·na man·jaoba uni aruna ka·saani komijachim. Aruba gisiktango uko skatang dakana aro poraia dontongana namnikjawaha ine chanchiskaaha. Grikmatchi class 12 pass ka·e BSc poraiaha. Ua BSc-koba nama mark-rangko man·en pass ka·aha aro ua doctor line-o re·angaha. Indaken ua adita bilsini ja·mano doctor ong·aha. Uni doctor ong·ani ja·mano uko bang·a panterangan namnikachim. Indiba uade aruko man·jae suk ong·jae darangkoba ra·chakjaengachim. Uni doctor ka·ani adita bilsini ja·mano ua pangna gita sagiparangko sanengachim. Uno miting ua saksa sagipako sanengachim. Ua samrangko on·na ine sagipani receipt-ko nion Aru Marak ine seako nikaha aro address-ko nioba ua ong·achim. Grikmatchi aruko bilsi 10-ni ja·mansa grongtaiaha. Indiba ua uni mikkang bimangko nie aru ine bebe ra·nan man·jaengachim. Maina aru ram·si ram·deng dakaha, kni aro ku·simangrangba ro·aha. Be·enrangba til·tila normal ong·gija gita nikaha. Indiba ia aruan ine grikmatchi chanchiaha, aro mai dake una indake ong·aha ua sing·aha. Indiba arude ian grikmatchi ine ma·sijachim. Doctor, aruko nang·na mai ong·aha, gimikko aganbo, jedakode anga nang·ko name sana man·gen ine aganani gimin aruba name talen aganaha. Anga bilsi 10-na skang saksa me·chikna ka·saachim, indiba ua mandeko anga man·jaha. Anga biko man·jaani ja·mano anga kusi ong·na man·jaha. Indake anga ringpret cha·pretpret dakaha. Anga drugs-koba jakkalaha. Anga da·o unonisa drug addict ong·aha. Angko drug addict ong·ani gimin angni maharirangba angko namnikjaha. Gimikan galchiptokaha. Da·oba angko angni ripeng saksasa hospital-o sana rimbaaha. Unon na·a ia mandeko nikpilode mai dakenchim ine sing·aha. Unon aro anga ia mandeko da·o nikpiloba magnasa ong·aignok, segipa ra·enggnok aro angko sawa namnikkugen da·ode ine aganchakaha. Unon doktor, ua mande nang·ko namnikode na·a ra·kugenchima ine Aruko sing·aha. Indake sing·na bijok doktor, ua mande angko namnikjawaha ine Aru aganchakaha. Doktor, angko na·a basakobarang nika gita daknikama ine Aruko sing·on. Aru, ihi, anga nang·ko pangnaba nikkuja ine aganchakaha. Unon doktor, on·tisa sengbo ine ong·kate, napapile ia goriko ma·siama sani ine Aruo sing·aha. Unon ua goriko nimrake ma·sija sanin ong·enggen ine aganaha. Ja·mano name nipilesa ia goride angnisade, anga iako angni ka·sagimin grikmachinasa changsao on·achim, na·a mai dake man·aha ine sing·aha. Unon doktor, na·a iako angnan on·aha ine aganon. Aru, umhum, anga nang·na on·a dongja, angni grikmachinasa on·aha. Na·a iako banoniko man·a, aro da·o grikmachi bano ine sing·aha. Unon ua doktor, angan nang·ni ka·sagipa grikmachi ine ka·dingsmite aganchakaha. Aru bebe ra·na man·pilgija doktorchiko name nioa, beben ia grikmachian ine ma·siaha. Ua grikmachiko nike kusi ong·oba, uko namnikjawa ine ma·sie duk ong·aha. Maina uni gadang aro grikmachini gadang namen dingtanggrikaha. Grikmachi, na·a angko da·ode ma·sijokba, angko ra·aigenma ine Aruo sing·aha. Indiba Aru, anga nang·ko ra·na kraja, nokgri jamgri, ba·rimagri branggipasa, na·ara saksa doktorsa, ine raken jechakaha. Ua namnikja·aide ong·ja, indiba an·tangko grikmachiko ra·na kraai nikjani giminsa. Unon grikmachi, anga ia gimikko ma·sien nang·na ka·sakuenga. Anga nang·ni namitingnasan nang·na ka·saja, indiba nang·ni namjabatgipa salrangoba anga nang· baksa ong·gen ine angni skango aganako gualjokma ine aganaha. Ia kattarangko knae Aru grikmachiko gipake kusini mikchirangko singsole grapaha. Ua mikchirangko grikmachian ripakaha. Indake grikmachi Aruko an·sengpile sanaha aro jagittamni ja·mano bia ka·aha. Kakket ka·sagipade nang·ni dukko nike nang·ko watgalja, batesa duk chakrima. Sagal nalsa a·bri paksaba dongchina, hajal ritcha bilsiba ro·uchina, kangal cha·a sichina, nokgri jamgriba ong·china, kakket ka·sagipade pangnan senge dongronga. Mikkangchiba gipin golporangko man·sotaina, channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all ingipao donbo. Golpoko namnikode, like, comment aro share ka·atpabo. Sakan Sakantikon mitela.